уһугар кыракаан баҕайы уолчаан оҕо ойбоҥ алларан, анньыытын тыаһа курдурҕаан чыыбырҕаан, дьыбардаах халлааҥҥа иһиллэ турара. Туртаччы тоҥмут сирэйэ улам-улам кытаран, тиритэн буруолаан барбыта. Оҕочоос барахсан итийэн-кутуйан, дьэгдьийэн чэпчээн дьэ туттуута киирбитэ. Ойбонун алларда, уута оргуйда. Ойбоно түөрт собону төлүтэ тэппитэ. Оо, оҕо барахсан үөрбүтүөн! Куйуурун түһэрэн, маҥкытын кэтэрдэн, куойаатын эргитэн куоҕааҥныы турбута. Уута курулуур, эргийэр ытыллар, уолчаан куоҕаҥныыр. Куттаҕа нүөлүйэн сүрэҕэ өлөхсүйдэ, аччыктаан сыҥааҕын уута чырылыы тэппитэ. Алаархай хараҕа үөрбүт дьүһүнэ омуллан барбыта. Байааттаҥнаан хаарга тайанна. Тоҥ мууһу тоһута ыстаата. Куттаҕа тохтоото, хараҕа сырдаата. Куйуурун ылбыта уончака соболоох үгэһэ төттөрү тахсыбыт. Оҕочоос эрэйдээх эмиэ куйуурун эргитэн куоҕаҥныы турбута, уута курулуур, эргийэр ытыллар. Эбэккээм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах. Үөрэхтэн матырым дьэ кэллэ, үтэлээ. Үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөргө бу үтэ булаары сордоно турабын. Бэс үөрэ мэлийдэ, тарбыт баранна. Хара уу, хара уу, ааһымтыа. Миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн мүлчү түһэриэм, бэт улаххан наадалаах. Ол үөһээ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс. Үтэлээ эбэккээм, үтэлээ. Үтүөҕүн, төлүөҕүн. Үлэһит хамначчыт иннигэр охсуһуом. Эбэккээм, хамначчыт дьадьаҥы хараҕын уулара хаарга тохтубат, хабала айаҕар таммалыыр, хаччылаах куттаҕар кутуллар. Мин ону иэстэһиэм. Соккор доҕолоҥ соро-муҥа суолга тохтубат, сиргэ тимирбэт, солкуобай хаччыннан кутуллан тойукка-хотукка, баайга-талаҕа айаҕар кутуллар. Мин ону төттөрү төлөтүөм. Эбэккээм, үтэлээ. Биир сыллаах тахсыбыт дабайыым сууллара дьигэллэ. Таҥнары курулаан аллараа үөдэҥҥэ дьэбэрэ түгэҕэр түһэрим дьэ буолла. Өрүһүй, үтэлээ, диэн уолчаан эрэйдээх хараҕын сотторо. Оҕочоос куйуурун эргитэн куоҕаҥныы турара. Ойбонун уута курулуур эргийэр, ытыллар дьалкыйар. Куттаҕа нүөлүйэн оҕочоос куттанан куйуурун өрүтэ тардара. Үөһэ тахсаары, үрдээн иһээри хамначчыт дьадьаҥы буойун буолаары, хара тыын былдьаһан оҕо куйуурдуу турара.